Hwnkhe bo khe drugs nungo do. Nini chwla drugs nungo? I, drugs nungo. Agini simi nai na kajak paimano? Agini simi no nungo. Hwnkhe nwng saimano kajakna swkang nwngbo saimano bo drugs chao hwnwi? Drugs chao hwnwi ang joto sai, ang mwkhang bai naigwi chwla bo hamya ma, kwra ma, kolok ma, mwkhang chikrijak chwla bo hamya ma do. Hwnkhe norok je nini chwla no nama hai khe nini bwsajwk no narwi rikha hwnkhe to abono ulni simi khe norok bihik bwsai nai tongkha na? I, chwng bihik bwsai nalai tongma haino kwlai kha. Ako yang drugs na khe tamo jotono saimano bwle. Naya khe tong khe ta. Acha, hwnkhe jodi mairum twi rang twi phaikha hwnkhe amo khe norok chalaio na tei alka mungsa? A rang bai rok ta. A rang bai manwi no jotono ta. Tabukni o jora tamo wngma kwlai khe belaino uanamasingcha tei kirimasingcha kahai wngjak sukha. Norok joto o video no party jora skip khaya kwrwi kaham khe naidi, aro kwbangma kaham hamya uansukmung kotor manai. Tangwi hinkhe khoroksa bwrwi kabui chwngno sakha, bo chwla khoroksa bai hamjagwi thikno kajigwi nukhung khaui tongkha. Phiyaba bini bwsai agini simi manwi hamya bai kuboljakni dartwi tabukbo hopung sabung manwi hamya suchi yokhagwi chamang paithago hinkhe o bwrwi eba bihiknobo manwi hamya chana phwrwngwi rikha. Au, ani dra baitol tei mwnaisong norok kubuino khnakha, kaijagwi paima ulo bwsai bini bihikno manwi hamya chana phwrwngwi addict khlai rikha. Sudu amswk simiya o chwla bakpar bini bwkrajwkni joto khatijak tongmani rang thumwi rogwi chasini chaise tabuk hinkhe bihikno kagwi nok yakarwi khar thangsu. Hinkhe abotwi phaltu bakpar chwlano tamo khainai norok comment khe sabai sidi. Tei tabukni o jora baksa borok puila jora hinkhe sakno kaham goswi kaham kheno tongwi phunugo. But kaijagwi nukhung khama ulo se real character phunugo baksa borok. And chini kwpalo tamo birman jwngjal manjakno kebo siya. So ani dra baitol tei mwnaisong phaidi hinkhe chwng o bwrwini kwpal birman manjakmani abo joto sai manlaino, a bagwi a Secret Life Diary channel o party jora kaham hwnwi naidi joto buji manai. Tei nwngbo atwi kubui kothoma chwngno share khaina muchungwi tongkha hinkhe display o chini Facebook or Instagram ID nugwi mankha na, aboni link description o rijak, yang twi norok chwngno message khlai nini khani kok share khlai mano. Chwngno tini story hornai bwrwini mung tei detail abo sana thaliya, plus bini hamjakma chwla eba bwsani mung bai kami bo chwng sana thaliya. Tangkhe hinkhe o bwrwi bini kubui kothoma life ni sad story simi share khaio, jate bini story no khwnai tei kebo atwi mistake khlai amswk kosto ta kwlaithung hwnwi bini khani kok share khaimani se. Note, chwng puilano sawi rwnai, nini yago jora tabukbo tongkho, nini life, nini future o change khaina bagwi. Olo khe buini nugwi khwnama kahai saboni kwpalo kwlaino kebo siya. Jora tong sini uansukdi, jora lai uansukwi tei mungsa maya. Mane nwngbo tabuk cherai bwsa kwlwiya, onek lokha torkha eba sikla sikli soka hwnwi mano. A bagwi tini tei jora buini kothoma eba buini story khwnakha. Next time o kaham hamya uansukwi nwngbo yapri seka hinkhe belai kheno chanai. So khwnai naidi hinkhe norokbo o bwrwi bahai bini hamjakma chwla eba bwsai bai manwi hamya chana phwrwngwi nokni rang eba bini amasongni oroni rang rok soklai chajakha, joto kok khwnai saimandi. Tei video no party jora nai chajak tongkhe share khaina ta pukdi, nini kaisa share khaima bai tei khoroksa bwrwi eba chwla phano kaham hamya uansukwi yapri sei manthung. Abono chini Tiprasani bagwi kaisa message. And a Secret Life Diary ni meaning wngkha amo kahai kaisa huijak kothoma borokni life ni je kokno sawi khwna rwnai abono hwno a Secret Life Diary. Chwng first te malaimani masa dol ni hoite khe malai laikha chwng do. Hinkhe chwng 2019 o malai laio bo bai. Khe malai laite laite chini ang to 2000 bwswk? 19. Acha, 2019 o dol ni bwkha twi sini kha ta? Sini laikha. Hinkhe haikhe no malaite malaite kok rok salaite, dolok salai, kok rok salaite salaite. Mane hamjakma haino kwlai thangkha, wngkha ta. Khe ani hinkhe pura bwkha kwlai, mane kwlai mane tak tam sanai, pura kwlai. Bo je sabono kosto ta? Ang khe mana mwkhaya. Mane amtwi hamya jinis omo kunu omo khaya ta pura ani bwkha kwlai. Bui phano ta bano rang kisa roi rohorkha di. Ating tongkha hinkhe ang buino bo rang roi rohornai. Ati khe no buini aro bo rang manthai rok ati rok tongo ta. Acha bono bad dikha. Ang o bai 2019 o malaikha do. Khe chwng to Jamatia. Khe bo chini Jamatia niyom o hwnkhe chwng besi kwdwk hamjak laiwi ma tongya ta. Dai mane ha nok rogo tobo o besi kwdwk amtwi khe ma tongya wngwi daiti kairijak kha. Hingke koi bosor, bo bosoro kaijak norok bo? 2021 o. Acha. Hingke? Hamjak laimani hingke 2019 ni simi hamjak laimani do. Tei 2021 o kairijak laikha February ni 26 o. Acha, hingke? Hingke kairijak laikha. Hingke ang to songdari saichung si, ani ma bo songdari saichung, ang bo songdari saichung. Acha, hingke ulo khe tamo kha norok, 2021 ni February 26 o kaijakma ulo? Chwng kaijak laikha. Hingke ano Jamatia hinui no borok swkang simi no chajakya do. Puila ni simi chajakya nono? Puila ni simi, mane puila ni simi chajakya. Borok khai tamo jat chwla khai, Debbarma, Debbarma. Acha, chwla khai Debbarma. Problem. Kaijak paimani pore. Hingke bo khe drugs nungo do. Nini chwla drugs nungo? Drugs nungo. Agini simi nungo, agini simi no nungo. Hingke nwng saimano kaijakna swkang nwngbo saimano bo drugs chao hwnwi? Drugs chao hwnwi ang joto sai, ang mwkhang bai naigwi chwla bo hamya ma, kwrama, kolokma, mwkhang chikrijak chwla bo hamya ma do ang mwkhang bai naigwi bo hamjakya ang. Ang bai first te tongphuru khe o ma hammani, hammani. Hingke nwng kha puila rok bono mana khai rwsa. Nini hamjakma chwla. O ma, tamni mana khaya khana sa. Doctor bo phunukjak. Oh. Acha, hingke to. Sorry. Hai phano drugs bo nungo first te simi. Bini ama babu saja mansa? Joto no saimano drugs nungo. Acha, to kaijak bai malo tam kha hingke drugs chao hingke? Bo drugs chao do, hingke chini yangni joto sompoti joto paikha bo ang bai kaijak phuru ni simi bini yangni 1 taka phano rang nahoya. Ulo khe tamo wngkha kaijak laikha joto kisu kaham khe no tongtikha do first te, first te o khe ta. Hingke tabuk khe tamo wngkha? Tabuk tamo wngkha, 2024 o tamo wngkha? 2000 iko, tabuk 24 o. Chwng bo ano phwrwngwi, mane phwrwngwi ya. Phwrwngma hai de wng sinai na, tamo ang nije de swrwngma hai wng sinai. Saimaliya do. Ano bo phwrwngma hai no kwlaikha, ano bo khairwi ri rikha. Tamo kha ba? Ano bo drugs khairwi ri rikha. Bahai khe nono khe chari rikha bo? Mane bahai khe nono phwrwngkha? Mane nwng bo chama jorao nono bo de chariwi ri eba o je injection mano yokhagwi ri bomo hai khe? Injection ya, injection ya, tam jani shot de hin ei abo. Mane bo to bini nokni 1 taka phano rang naya do ang je phai phuru ni simi. Buini bwskango khe satero, "Yaka sidi, atwi wngdi," hinwi bini mata, bini mata, bini bwsalano satero ta, "Yaka sidi, atwi wngdi," hinwi. Hinkhe ulo khe ano buini aro le bo le rang si maya hinkhe bo abo chanani hinkhe to rang to nango. Hinkhe ang nije de najakma hai kwlaikha na omo de wngkha, saimanliya ang do. Hai phano. Aphuru khe norok je nini chwla no nama hai khe nini bwsajwk no nariwi rikha hwnkhe to abono ulni simi khe norok bihik bwsai nai tongkha na. Chwng bihik bwsai nalai tongma haino kwlaikha hinkhe chini ani yangni, bini yangni to rang paiya 1 taka phano do. Ani yangni joto sompoti, joto rangchak, risa, joto paikha. 1 taka phano kwrwikha, ani chuchu je ajaiwi chwngno ri kwlangmani joto paikha do, joto paikha, kaisa pa kwrwikha rang. Ano iko mas puila wngkha hinkhe se nogo thangdi amtwi se ani to bwkha kwlai bwle bini kokno thang phaijaokha. Ako yang drugs, drugs nakhe tamo jotono saimano bwle. Naya khe tong khe ta. Haya de ba? Abo to. Hinkhe abono bo ano mas omo wngkha hinkhe no nogo thang phaidi, mairung rok nai phaidi, mairung rok kwrwikha atwi sok hinwi sawi ano nogo rohoro. Hinkhe nogo thangkha hinkhe, hinkhe ano 27 tarik go ano nogo rohornai, mairung naidi horsa thudi, rang maha hinkhe phat sa phaidi hinwi ta. Acha, hinkhe jodi mairung twi rang twi phaikha hinkhe amo khe norok chalaio na tei alka mungsa? A rang bai rok ta. A rang bai manwi no jotono ta. Waisa wuisu khe ba ri rok paijak kha. No, o, abo bai nok bara bo rijago. Norok kaijak paima ba norok boro nok bara tongna Agartala tonglaio? Bo Swiggy khai, Swiggy. Acha, mane khe boro delivery khaio ta? Swiggy khaio do. Hwnkhe bo Swiggy ni khaimani phone rok bo joto kisu phalwi ri ribaikha. Tamni bagwi phala bo drugs ni bagwi? Ei, drugs ni bagwi. Acha, hwnkhe? Drugs to joto no pairio. Pura bikhra si kharwi paio hai de ba. Hwnkhe abono control kwrwi khe to pai thango. O ma, joto no paio sompori joto. Abono bo Swiggy khaio do. Swiggy khaio ta Swiggy. Bujikha, delivery boy. Phone bo ang bono dui tinta paijak, mala bo dui tinta pairijak, yastam rok joto no pairijak ang. Ani chuchu ano, ai ani chuchu rang ajai kwlangmani abo bai ta. Hinkhe bo tabok haini kok abo account rang to amani aro si hai de ba. Amani account go si rang hai de ba ani dadu je omo khaimani je bini bwsajwk si mano hai de ba. Sorry. Ke tabok haini kok 60, 6000 hinwi nwng swi, six spelling SIX ni rogwi 6000 hinkha hinkhe TY hinwi last khe ridi wngkha khe 60,000 wngthang thangkha. Ei, amtwi khe idea khairikha bo ano. Ang amtwi rok bo saimaya, phone rok ni kun phano bo Google rok bo saimaya. Tabuk si bo bai tongte tongte aste aste ang bo saimano. Mane khe norok 6000 rang uthokma jaga o 60,000 uthok tongkha ta? Ei, ei, amtwi hai khe uthogwi joto pairikha sompoti. Pura nini amani rang pura paibikhe bank ni? Ang pura phunuk mano rang kwrwikha. Chwng kwnwi no nalaikha, abo to chwng kwnwi no, but ani ama je salary manmani, ani ama bo to chakri khe de ba. Bo abo khe, abo hwnkhe 01 do last o, abo hwnkhe bo Swiggy khainai hinwi bo nije bo saimanwi se tongo, ani amani abo duita account khulokjak a number bai. Haiphano se bo a number bai no nije account khulokna phikha, Punjab account. Khe abo bai no Swiggy bo khai tongkha. Hinkhe ama bo hinkha, o Swiggy si bo omo khai tongo, omo khai tongo khe ba do khai di hinwi nijeni bwsala hin tongkha ta. Abo si ulo khe amani salary 1 tarigo no habya de ba, 1 tarigo. Amani, ani mom ni salary 1 tarigo no habya de ba. Sorry. Ei, aborok joto naiphaibo, joto naiphaibo. Nini chwla naiphai khe nini bwsai? Bahai khe no abo phone salary tini amo se. Google Pay. O Google Pay de ho, Paytm, ate te, ayang te. Acha. Joto naiphaibai khe do. Nang buisi khwna bainai khe dukho. Aboni joto naiphaibai. Hinkhe tabok, hinkhe o waisa phuru bo, tabok khe hamlai sinai hinwi chwng kwnwi no. Omo songsar bai to chwng cholai thangmaya, chwng to kaijak borok. Mane bwsa bwtwi wngna nangnai, he de ba? Hamlai sinai mane khe bomono hamlainai wansukha je drugs chamani yakarwi kaham tonglai sinai. Ei, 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 drugs chamani yakarwi, kaham kwrwi khe, kaham kwrwng khe, bwsa bwtwi rok khaiwi kaham kwrwng khe tonglai sinai hinwi. Bophuru singkha mwng chwng janja jano. Bobo buni nogo thangwi no bobo hamsinai hinwi thangkha. Angbo ani nijeni nogo no hamsinai hinwi thangkha. Hwnkhe ulo tamo khe? Hinkhe ang bono janja nogo no thanglaikha chwng. Hinkhe thanglaikha hinkhe phone khaikha. Bo to ani bwsai si bwle. Hinkhe ang phone khaikha. Phone khaikhe no switch off. Hinkhe phone bono aro o 01 switch off. Hinkhe ang ani bwkrajwkni aro ma khaisinai. Hello ma. Hello ma. Tamni call habya? Ai lombuni aro tamni call habya boro hinwi sakhe. Thwi tongo, tabuk kok sari maya. Hinwi sao. Oh, bithi si chai tongo, wng tongo ba, thwi tongkha do. Ulo call khaisiwano. Hinwi. Ulo ek din pore de, bophurani pore hai phone khaijaokha. Hinkhe aphuru hai sajaokha. Iko, tabukni beraina thangjaokha. Ulo bo phaikhe kok sariwano, hinwi sajaokha. Oh, acha, do acha. Hinwi angbo tongjaokha.